Na zemlji gde su drveta šaptala tajne, a sunčeva svetlost igrala kroz lišće, ležala je začarana šuma. Ovde, u srcu prirodnog zaljubljivanja, živela je porodica medveda, svaki dan noseći nove avanture i otkrića. Kada je jutarnje sunce ocrtavalo nebo zlatnim nijansama, mladi medved se budio iz svog sna u udobnom denu. Sa istezanjem i jaukanjem privitao je dan, želeći avanture koje ga očekuju. U blizini, drugi medved je pristupio, pridružen pticom koja je letela sa vrhova drveta. Zajedno, planirali su svoje putovanje u dubine šume, anticipacija u kućiranju u njihovim srcima. Hodeći dublje u zaljubljivost isaka šume, medvedi su naišli na skrivenu pećinu, obavijenu misterijom. Sa opreznim koracima ušli su, senke igrajući se po zidovima. Unutar vidjeli su čudan pogled, svetleće gljive i sjajne kristale koji osvetljavaju tamu. Ali njihovo istraživanje razbudilo je starog medveda, mirno zaspalog unutra. Sa prijateljskim osmehom stari medved ih je primio, deleći pripovesti o čudesima šume. U bujnoj, živopisnoj šumi grupa ratobornih medveda naišla je na drevnu mapu, nagoveštavajući skriveno blago u blizini. Nadahnuti pripovestima starog medveda, medvedi su se upustili u potragu za blagom sledeći pokazivače kroz labirint šume. Zajedno, premostili su prepreke i rešili golovolomke, njihova veza je jačala sa svakim predizazovom. I na kraju, umesto u sjajnoj kaskadi skrivenog vodopada, otkrili su kovčeg prepun blaga nepričicanih. Njihovo putovanje ih je odvelo do reke, gde je timski rad pretvorio prepreke u kamenje za korake. Njihova veza se jačala sa svakim skokom. Kada je sunce zalivalo iznad horizonta, bacala toplu svetlost na šumu, medvedi su se vratili kući, srca ispunjena radostiju zajedničke avanture. Okupljeni zajedno, smejali su se i gljivili, zahvalni za vezu koja ih je objedinila. U tom trenutku dali su obećanje jedan drugom, da cene svoje prijateljstvo i nastave da istražuju čuda šume, zauvek povezani magijom koja ih okružuje. Unutra čekalo je blago, ne od zlata već od zajedničkih sećanja i prijateljstava koja su se formirala, necenjiva snažna bogatstvo.